tikkelt nniḍen, am akken i wen-d-nniɣ, ass-agi ad nemlilet ɣer tiremt lɛali, ad aɣ-tt-id-tawi Nna Werdiya i d-yusan akka si Tqerbust, akked tlawin-agi akk lbaraka n teqbaylit lɛali ara d-yilin yid-neɣ, ad d-smektiɣ kan yes-sent. Nniɣ-d tella yid-neɣ Nna Werdiya ɣer tama-w tayeffust, tusa-d si Tqerbust, nettat i ɣ-d-ixemmen tiremt-agi. Tella yid-neɣ Nna Ḥuriya, akka twulfem-tt s icewwiqen d ccna d wawal lɛali daɣen n teqbaylit. Tella yid-neɣ Nna Xuxa, ula d nettat daɣen s wazal-is, tesɛa icewwiqen tesɛa. Tella yid-neɣ Nna Ruza, daɣen ad tcebbeḥ tadwilt-agi, nettat i ɣ-d-yeldin tiwwura-s. Tella yid-neɣ daɣen Nna Ɛuba. Ad nɛeddi srid ɣer isufar. Nna Werdiya, d acu-ten akkit isufar i d-theggaḍ? Heggaɣ-d awren, heggaɣ-d lemleḥ, heggaɣ-d zzit, heggaɣ-d ma nebɣa ad s-nexdem timellalin. Zik xeddment lkesbra-agi yeddzen, ticcert, nernu-yas cwiya uzegzaw. Nekkini zik ur t-nessewway ara. Hatta heggaɣ-d lebṣel, tifelfelt, tamiṭuct, ticcert. Nekkini ass-agi ssewweɣ-d isufar-agi. Tma teqliḍ-ten-id. Rniɣ-as cwiya n lexliɛ. Tacedluḥt, tassemt. Tura nekkini qliɣ-ten-id cwiṭ, ad xedmeɣ awren-agi, ad t-id-xedmeɣ d arekti. Iman ad twalim amek ad t-nkemmel. Felgu-agi ad t-txedmeḍ neɣ ala? Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ. Ciṭ n felgu. Ciṭuḥ n felgu. Mi zik bɣiɣ ad kem-seqsiɣ, a Nna Werdiya. Taḥbult n sebɛa isufar. Sebɛa isufar. Kul dagi deg Waqur neqqar-as awackan n lexliɛ. Awackan n lexliɛ i s-neqqar, lameɛna mi ara s-txedmeḍ akk aṭas akkagi leṣnaf-agi n leḥcic. Ad yuɣal d aɣrum n leḥwal. Ad yuɣal d taḥbult n sebɛa isufar. Nekkni neqqar-as aɣrum n leḥwal. Yesɛa leḥwal. Uqbel kan ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m, Nna Ḥuriya neɣ Nna Xuxa, tin d-yecfan akkagi, cukkeɣ zik mačči akka i t-xeddmen ahat. Mi zik-nni ḥbet, tawackant n lexliɛ n zik-nni, d arekti kan, ad txedmeḍ cwiṭ n zzit d lemleḥ, ad tɛerkeḍ, ad tferqeḍ f snat, ad tmesleḍ, tin n wadda ad s-tzuzereḍ ifelfel, ad tessentuḍ akk lexliɛ-agi, akk alma ifuk, ad s-ternuḍ cwiṭ ifelfel sufella, lxelṭa cwiṭ n lkesber s icerti, ad ifuḥ, ad s-nernu tin ufella, ad t-nelseq akk deg tyiran, ad t-nemsel, ad t-neflu, ad t-nger ɣer lmefraḥ, mti d-yeggwa, ad t-negzem ɛla rebɛa, ad s-nsureg zzit deg tlemmast. Win yebɣan ad d-iddem ad yečč weḥd-s, ad yernu zzit. Akka, tanemmirt. Tura ad nuɣal akka, Nna Werdiya, ad nebdu s wewren. Ad nessif awren-agi. Amek i k-yeqqar? Zik nnan ma ur tessafeḍ ara awren, ad d-yessufeɣ leɛǧeb. Leɛǧeb, awren ur nifaf, leɛǧeb ad t-yaf akka, am yeɛfu Rebbi. Am yeɛfu Rebbi. Akka i s-nxeddem. Yettmi ilaq ad yifif, ilaq ad yifif wawal. Ṣṣifeṭ, ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Akka. Acu kan zik d iɣerbalen imeqqranen. Tura d acu i tɣerbalt-agi d tamelḥant. Akka, d Nna Werdiya neɣ Nna Ḥuriya, Allah ibarek, aṭas n nnayat, Nna Xuxa. Tin akka ara d-yawin akka lemleḥ, neɣ tisent i s-neqqar s teqbaylit, anta ara d-yawin akka acewwiq, neɣ mi ara tebduḍ akka ɛerk. Ma s Nna Ḥuriya d-ɣni, neɣ ad ɣneɣ yiwen nekk? Ruḥ xdem-d yiwen kemmini, umbeɛd yiwen Nna Ḥuriya, ma s Nna Xuxa daɣen, tessneḍ Nna Xuxa? Icewwiqen neɣ texḍiḍ? Ya, ruḥ ihi ad nẓer, ruḥ. Urǧaɣ ay gurǧaw fellaḥ, yessumten tuzzar yeqqim. Sxedmeɣ cwiya n zzit. Yurǧa ad hubben leryaḥ, ad yefru lḥeb ɣef walim. Yewwet-d ubeḥri ḥlawen, yewwi lḥeb yeǧǧa yalim. Ya d ččen ar ɣur-k imeɣban, ulac afus war nexdim. Tanemmirt.